Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, here we are again. Okay, so kali ini kita akan terus ke topik kita yang kedua. So sebelum saya jemput speaker kita Encik Abdul Haidi Abdul Hamid untuk bersama-sama kita pada petang pula pagi ni, maafkan saya. Suka untuk saya ajak 142 mata yang sedang menonton untuk bantu saya share lagi pautan link live slot kedua ini kepada rakan-rakan anda terutama yang bakal grad pada tahun 2021. Seperti anda maklum, kehadiran adalah wajib. Walau bagaimanapun bagi anda yang mungkin sekarang tengah LI, company mungkin tidak membenarkan anda menonton secara live, boleh inform rakan-rakan anda itu untuk join, maksudnya tonton rakaman melalui Facebook rasmi Pusat Kerjayaan dan Pembangunan Gusanan Pelajar bila-bila masa, dan just isi feedback form untuk bukti kehadiran lah. Okay, so sebentar lagi saya akan jemput masuk Encik Haidi. Bantu saya untuk share lagi pautan ini. Kita akan bermula tepat 11.05. Thank you Juslina. Hai. Yang ada pada slot 1 tadi dan masih bertahan sehingga slot kedua hari ini, saya doakan anda dipermudahkan dalam urusan mendapat kerja yang bagus-bagus, dipercepatkan, dipermudahkan dan diberi pekerjaan yang diidam-idamkan. Okay, so 2 minit lagi sebelum saya add masuk speaker kita Encik Haidi. Bantu saya share lagi sebelum kita bermula. Okey, seperti anda dapat lihat di belakang saya ni anak sedang melompat-lompat. Ya, maklumlah kita ada work from home ni kan, ada cabarannya tersendiri. Tadi dia tidur, sekarang dia bangun. So abaikan, mungkin itu haluan mata untuk hilangkan mengantuk lah kan. Alhamdulillah, Amin, Nabila, Muhammad Jaya, Nurhaini, Syazrin, Zahira. Ya, saya pasti anda yang komen-komen terawal ni ialah mereka yang akan sukses dalam kerja anda nanti. Okay, so 11.04, 1 minit lagi sebelum saya jemput masuk speaker. Kita ada 203 mata memandang. Hopefully kita boleh fight. Okay. Kita boleh fight batch yang round first tadi. Tadi kita ada lebih kurang hampir cecah 500 orang. So slot kedua ni kalau boleh kita pergi 700 orang. So share lagi pautan ni kepada rakan-rakan anda. Saya yakin tajuk job hunting strategy ataupun strategi cari kerja ini akan beri banyak manfaat kepada anda selepas bergraduasi nanti. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, selamat pagi. Salam Isnin yang penuh terbelit-belit tadi dah. Penuh berkat, penuh semangat. Okey, kita ada 233 mata memandang. Tanpa melengahkan masa, saya ingin menjemput sekejap ya. Speaker yang kita datang khas dari Pusat Kerjayaan dan Pembangunan Usahawanan sendiri. Beliau saya kenali sebagai seorang sahabat yang sangat committed. Kalau cerita pasal GE, pasal kebolehpasaran graduan, dialah orang kuat UMS bersama timnya Encik Wendy Joy, yang orang cakap
barisan hadapan lah ni bila berhadapan dengan pihak KPT, laporan data pencapaian. Mereka ialah orang-orang yang akan menjawab bagi pihak UMS. Dan saya yakin para viewers ataupun students peserta pada pagi ini perlu manfaatkan peluang bersama Encik Heidi ni untuk bertanya soalan. Beri sebaik mungkin fokus yang boleh, walaupun orang cakap anda di fasa persiapan final exam ataupun sedang ber-LI, give your best, okay? Ya, setuju Nur Ain Zulkifli, panel yang famous kat UMS. So sayang kalau anda tertinggal slot ini secara live dan tidak bertanya soalan. Okay, so kumpul-kumpul soalan siap-siap, nanti hujung kita akan buka sesi Q&A. So tanpa melengahkan masa, saya jemput masuk sahabat saya Encik Abdul Haidi Abdul Hamid, Ketua Bahagian Kebolehpasaran Graduan dan Hubungan Industri Pusat Kerjaya dan Pembangunan Keusahawanan Pelajar UMS. Ketua bahagian lah, kira bos saya lah ni. Okay. So tanpa melengahkan masa, apa khabar Encik Haidi? Kabar baik. Waalaikumsalam. Walaupun hari-hari jumpa saya nervous pula buat sesi live bersama Encik Haidi ni. Okey, diharapkan jauh di sana sihat walafiat ya, di samping keluarga. Alhamdulillah sihat walafiat. Okey, Encik Haidi, terima kasih kerana sudi meluangkan masa pada pagi ini bersama bakal graduan kita. Saya serahkan slot ini kepada Encik Haidi, dipersilakan. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu saya ucapkan jutaan terima kasih lah kepada moderator kita, rakan sejawat saya lah di Pusat Kerjaya dan Pembangunan Keusahawanan Pelajar, Puan Fatihah, juga kepada rakan-rakan ataupun saya anggap sebagai rakan lah, sebab bukan kita mau bilang orang mau wujudkan gap apa dan sebagainya, tapi untuk memudahkan kita supaya lebih mesra. Mesra. So yang saya kasihi semua pelajar-pelajar Universiti Mesir Sabah, khususnya bakal graduan lah tahun ini, insyaAllah, kerana sudi meluangkan masa bersama-sama pihak kami lah, Pusat Kerjaya dan Pembangunan Keusahawanan Pelajar, untuk mengikuti program yang kita anggap sangat penting lah, sangat penting dan relevan buat anda semua, iaitu program Finishing School, yang mana kita kita merangka program ini sejak 2 tahun kebelakangan ini, khusus untuk membantu para graduan kita untuk bilang orang panduan lah, guidance untuk anda ke pasaran kerjaya kelak lah. So sebelum saya mulakan saya punya slide saya tidak banyak. Sesi perkongsian saya bilang orang secara asasnya berkenaan dengan job hunting, tapi yang saya mau perlukan pada anda semua adalah fokus dan juga bertanyakan banyak soalan lah. InsyaAllah selagi saya mampu jawab, saya akan jawab, dan kalau memerlukan jawapan yang lebih kritikal, mungkin saya akan boleh tinggalkan nanti email dan sebagainya, hubungi saya. Okey, sebelum saya mulakan, so kita senyum-senyum dulu. Hai semua, Assalamualaikum semua. Angkat tangan. Ya, angkat tangan. Saya tahu anda mungkin sekarang sedang struggle untuk persiapan peperiksaan dan juga latihan ilmiah dan latihan internship dan sebagainya. Okey. Sebelum tu saya santuni dululah rakan-rakan yang ada say hi. Hai Maria. Laju jalan ni. Sonita Buyung, hai. Andy Nazira, kita ada Ron Nur Ain Zulkifli, kita ada Winitan Hidayati, waalaikumsalam. Cindy Haru, selamat pagi sir. Ya, terima kasih. Ya, sahabat saya Ardi, speaker kita tadi. Okey, saya mulakan saya punya sesi perkongsian pada pagi ini. Tajuk yang ataupun amanah yang saya diberikan ialah berkenaan dengan job hunting strategi job hunting. Saya akan share slide saya kejap. Alright.
Okey, bismillahirrahmanirrahim. Maaflah saya mungkin tak nampak kamu punya komen-komen di sana sebab saya fokus kepada kita punya slide. So untuk turn saya pada pagi ini kita akan bercakap mengenai job hunting strategy, di mana ini adalah slot kedua yang telah pihak PKP lead by Puan Fatihah buat arrangement satu tajuk yang sangat penting untuk kita memahami, untuk kita at least kita aware tentang apa yang dikatakan sebagai job hunting dan juga strategi kita untuk apabila orang melibatkan diri dalam pencarian kerja inilah. Okay. So inilah poster yang dikongsikan dengan semua rakan-rakan dan saya harap masih lagi giat untuk merakam berkongsikan poster ini kepada semua info ini rakan-rakan anda, sama ada mereka berada di mana-mana sekalipun. Tidak mengapa kalau misal kata mereka tidak dapat hadir, memang kita sediakan jugalah rakaman untuk anda melihat sendiri dan bersama orang mendapatkan info lah. Okay, so sebelum itu saya juga ingin memperkenalkanlah kita punya PTJ atau Pusat Tanggungjawab ataupun kita punya jabatan, iaitu Pusat Kerjaya dan Pembangunan Kesahawanan Pelajar. Saya harap anda simpan di dalam minda anda bahawa ada satu center di universiti ini yang membantu anda, khususnya graduan tahun akhir, untuk memberi bilang orang panduan dan sebagainya dalam kita untuk mengisi bilang orang kefahaman tentang kebolehpasaran graduan dan juga mungkin bekalan-bekalan sama ada upskilling dan sebagainya kepada anda di akhir di sesi pengajian anda. So tapi tidak bermakna kita fokus kepada graduan tahun akhir, tetapi ia merangkumi secara holistik lah daripada pelajar kita seawal tahun 1 sehinggalah ke tahun akhir. So untuk sedikit throwback lah bilang orang kan, Pusat Kerjaya ini mula ditubuhkan pada 2018. Okay, since kita tackle especially for the graduate employability di Universiti Sabah ni since 2018. Sebelum ini memang kita ada involve lah dengan sistem kajian pengesahan graduat, tetapi bilang orang in term of we manage to bilang fokus on the DGE itself, itu kita telah tubuhkanlah universiti telah menubuhkan Pusat Kerjaya pada ketika itu 2018 untuk monitor kita punya GE dan sebagainya lah. Dan kemudian pada 2019 Pusat Kerjaya pula telah di mix matchkan dengan alumni center selama lebih kurang setahun, dan selepas itu awal tahun ini kita telah dipisahkan dengan entiti masing-masing, tetapi kita menambah niche area kita, iaitu keusahawanan itu sebagai kita punya sayap baru, bukan sayap baru lah, sebagai kita punya kita punya core fokus untuk diserapkan kepada pembudayaan itu kepada pelajar. So di dalam Pusat Kerjaya itu juga Pusat Kerjaya, so sehingga kini kita rebrand balik kita sebagai Pusat Kerjaya dan Pembangunan Keusahawanan Pelajar. Okay, so di dalam Pusat Kerjaya dan Pembangunan Keusahawanan Pelajar itu kita terbahagi kepada 3 entiti yang operate lah our management dalam mengurus kita punya kebolehpasaran GE kita, iaitu bahagian kebolehpasaran graduan dan industri. Saya sendirilah sebagai ketua bahagian, dan juga ada bahagian keusahawanan pelajar yang diterajui oleh saudara Awang Nasib, dan juga bahagian latihan dan modal insan yang diterajui oleh Puan Fatihah, dan pengarah kami ketika ini adalah Dr. Sun Singh Bikar Singh. Okey,
Jangan lupa untuk like kita punya page dan war-war kepada rakan-rakan untuk kita expand lagi, tapi kita kembangkan lagi kita punya networking itu, kita panjangkan lagi kita punya info kepada rakan-rakan, insyaallah. Alright. Seterusnya, bila bercakap berkenaan dengan job hunting ni sebenarnya apa objektif kita mengetahui tentang job hunting sebenarnya? Saya mau menanya pun saya tidak nampak. Sorry ya, saya tidak nampak komen kamu. Nanti saya fokus dulu untuk untuk bilang orang untuk sharing, dan nanti kita akan tengoklah komen-komen. Sorry, saya tidak nampak. Okay, so apa objektif sebenarnya nih? Kan kalau kita tengok saudara Ardi tadi, dia as a part of the introduction dia itu berkenaan dengan mapping our bilang orang career kita punya kerja lah, future kita punya kerja itu macam mana kita buat. Dia adalah satu perjalanan yang indah di mana kita bermula daripada peringkat planning sehinggalah kita ke peringkat masuk ke alam pekerjaan dan akhirnya berjaya mendapatkan pekerjaan. Dan dalam fasa ataupun sisi itu berlakunya pengisian tertentu seperti bilang orang pengisian dari segi aspek kemahiran, pengetahuan, penglibatan secara in situ dan sebagainya. Dan di dalam konteks itulah kalau kita tengok kerangka daripada program finishing school kita ini, dimulakan daripada career roadmap, kemudian pindah kepada strategi job hunting, kemudian ada detail mempelajari tentang resume, kemudian berkenaan dengan LinkedIn dan kemahiran berbahasa Inggeris, peluang kesawanan dan juga etika dalam temuduga dan sebagainya. Semua itu dirangkumkan sebagai satu as a part of proses untuk kita mendapatkan sebenarnya pekerjaan. Okay. So kalau secara bilang orang ringkasnya ini, tujuan saya sendiri untuk berkongsikan dengan anda berkenaan job hunting ini adalah untuk memberi bilang orang asas pengetahuan lah, panduan sedikit sebanyak. Dia juga berdasarkan pengalaman saya sendiri juga dan juga sedikit daripada pengalaman bila kita berkomunikasi dengan pemain-pemain industri lah, dan sebagai pendedahan awal, dan for sure juga kepada mereka yang ada certain mungkin graduan yang mungkin dia faham tentang job hunting ataupun sama ada sedar atau tidak sedar. Dan kalau yang sedar itu mungkin kita refresh baliklah apa yang strategi yang kita boleh lihat, yang kita boleh apply dalam kita sebagai kita punya as a part of our direction untuk to develop career kita masing-masing kan. Dan juga kita boleh mengaplikasikanlah teori-teori ataupun circle-circle yang kita boleh guna pakai untuk organize kita punya job hunting strategi lah. Dan for sure di akhir daripada sesi ini kita mungkin mula sudah untuk membuat perancangan untuk tidak perlu menunggu sehingga kita bergraduan, tapi kita as long as kita sudah faham mengenai job hunting, kita tahu ini istilah-istilah dan sebagainya, dan kita sudah boleh ready untuk buat persiapan. Okay. So secara introduction-nya kita kena memahami beberapa, saya mau buka minda kita tentang 5 perkara ni lah. 5 perkara ni. Pertama sekali, employment and employability. Okay, kebanyakan orang ataupun saya sendiri mungkin kalau tidak terdedah lah kan, tidak terdedah dengan kebolehpasaran graduan ini, mungkin saya pun bilang orang pernah juga menjadi pelajar seperti anda, mungkin ada sedikit kekeliruan mengenai apa yang dikatakan dengan employment, employability dan sebagainya. So basically seperti yang kita ketahui, employment itu adalah berkaitan dengan pekerjaan lah, bekerja. Okay. Dan employability itu adalah pasaran kita lah, bekerja. Ada elemen-elemen yang membolehkan kita ini, yang mendaya upayakan kita ini untuk mendapat pekerjaan. Ada trigger-trigger ataupun ada renca-renca ataupun
ada perkara-perkara yang menjadi dasar, yang menjadi bilang orang suplemen untuk kita dilihat sebagai satu package yang boleh berada di dalam pasaran kerja, boleh bersaing secara kompetitif dan sebagainya. So benda-benda inilah yang sebenarnya menjadi bilang orang satu benchmark apabila kita bergraduan, di mana kedudukan ataupun bagaimana untuk kita memulakan pencarian bekerja itu sendiri bila kita faham tentang konsep. Dan sebelum itu suka saya kongsikanlah sedikit tentang senario pekerjaan ataupun senario ialah peluang pekerjaan atau yang berkaitan pekerjaan di luar kita lah, di luar sana, khususnya dalam the circle of the industry demand dan sebagainya kan. So dalam konteks hari ini pun kita melihat for sure lah, kalau kita bercakap tentang pandemik, sebelum pandemik, post pandemik, isu pengangguran, isu jobless ataupun ketiada pekerjaan ini sebenarnya menjadi satu sensitivity, bukan saja di kalangan bilang orang di kalangan graduan itu sendiri, tetapi juga pandangan ataupun berada di dalam persekitaran masyarakat, community, family dan sebagainya, pelbagai persoalan yang ditimbulkan. Bila ada graduate nak kerja apa, bila ada graduate mau pilih kerja apa, kenapa tidak bekerja dan sebagainya. So perkara-perkara ini sebenarnya dia dirangkumkan dalam bilang satu situasi di mana kita melihat isu pengangguran, isu ketiadaan pekerjaan dan sebagainya itu sebagai satu perkara yang merisaukan lah, membimbangkan dan sebagainya. Tetapi sebenarnya saya secara jujurnya, secara bilang orang, bila saya melihat ataupun bila saya terlibat secara fokus dalam kebelipasan negara ini, saya melihat tidak ada isu pengangguran itu memang itu satu bilang orang as a part of satu indikator kepada economical dan sebagainya. Tetapi pada masa yang sama, pengangguran itu melibatkan pelbagai kluster lah, maksudnya sama ada yang sudah diberhentikan kerja, sama ada pemburu kerja yang pelbagai dimensi dia punya latar belakang, sama ada SPM dan graduan diploma dan sebagainya, dan pelbagai lagi. Tetapi yang menjadi persoalan ini ialah peluang pekerjaan. Sebenarnya kalau kita bercakap tentang peluang pekerjaan, kalau secara holistiknya, pekerjaan ini mungkin ini pada pandangan saya lah, tidak ada istilah kita bilang orang menganggur, bukan tidak ada istilah, ada menganggur kalau kita pilih untuk menganggur. Tetapi kalau bilang tidak ada pekerjaan, dengan syarat kita tidak memilih dan bilang orang ambil peluang walau apapun pekerjaan yang ada, sama ada pekerjaan itu yang kita cari itu pekerjaan itu memang kita dream, kita punya impian, kita punya pekerjaan company impian kita lah untuk kita bekerja sektor yang kita pilih itu satu hal. Tetapi dalam bidang-bidang lain seperti bidang keusahawanan dan yang paling bilang orang sedang menjadi tren sekarang ialah di mana timbul semakin booming lah gig ekonomi, freelancer dan sebagainya. So bagaimanapun yang menjadi yang menjadi perkongsian pada kita hari ini lebih kepada job seeker lah. So apa yang dikatakan sebagai job seeker, kebanyakan dalam konteks kita punya sharing lah pagi ini, sudah pastilah for sure job seeker itu adalah anda semualah yang akan bergraduan, dan masing-masing akan suka atau tidak suka, mau atau tidak mau akan dilepaskan dalam pasaran pekerjaan, sama ada memasuki pasaran pekerjaan yang melibatkan pemain industri ataupun sektor kerajaan dan sebagainya. Itu adalah pilihan ataupun anda sudah plan seawal mungkin. Okey, kemudian kita bercakap pula berkenaan dengan macam saya katakan tadi, stigma inilah sentiasa sering menjadi duri daging lah
duri daging dalam kita punya job hunting lah. Bila ada stigma begini ni membuatkan kita akan down, mengakibatkan bilang orang ialah kadang-kadang akan mempengaruhi lah kita punya effort untuk mencari ataupun memburu pekerjaan. Antara mungkin kita terdengar dimomokkan dengan stigma pengangguran yang berlebihan, sehingga kita macam sukarlah dapat pekerjaan. Dia akan jadi kita dimotivate kan. Kemudian susahlah, persaingan sangat kompetitif. Susah. Kita punya program ini cannot go lah bilang orang untuk bersaing dengan program ataupun individu-individu yang kita rasa sebagai persaingan dalam jawatan apa-apa jawatan lah kan. Kemudian dari segi penawaran industri, kemudian susah lagi untuk ada stigma bilang ada orang dalam lah, itulah macam-macam dan sebagainya. So stigma-stigma yang negatif begini mempengaruhi lah kita punya pemburuan pekerjaan ini. Kemudian at the same time kita juga terlalu memilih bila dimomokkan dengan graduan memilih kerja dan sebagainya, dan banyak lagi stigma lah yang memberi memberi gambaran sehingga menyebabkan kita memulakan pencarian pekerja itu menjadi satu masalah, dan akhirnya yang akan rugi kita sendiri. Paksa menunggu dan terus menunggu yang lebih baik sedangkan tidak berusaha. So pada masa yang sama juga tipikal kita ni kadang-kadang bukan semua lah, tapi saya cakap sebagai tipikal ni supaya kita boleh mengubah kita punya mindset sebenarnya. Antaranya mungkin ialah wait and see, tunggu dan lihat, malas berusaha. Bukan semualah, tapi adalah segelintir. So means oleh kerana mungkin disebabkan oleh stigma itu ataupun dan sebagainya, menyebabkan kita pun tidak maulah dan putus asalah kita untuk mencari pekerjaan ini. Dan pada masa yang sama pula sangat berharap dengan bilang orang bulan dan bintang. Maksudnya bila kita graduate dalam bidang ini, dalam program ini, fakulti ini, kita akan jadi yang begini dan sebagainya. So benda-benda ini yang sebenarnya telah menjadi sebenarnya kekangan, to be the constant of bilang macam mana kita untuk memburu pekerjaan lah, untuk mendapatkan pekerjaan. Dia akan belum lagi kita cerita tentang strategi kita terganggu, tapi untuk kita memulakan strategi pencarian pun kita sudah out. So apa yang paling penting ialah positif kita punya inilah vibe lah maksudnya. So kita kena tolak tepi benda-benda semua tu, stigma, tipikal dan sebagainya itu sebagai satu bilang orang perkara-perkara negatif yang perlu dielakkan, tapi sebenarnya kita mau road to success. Bilang orang macam yang Encik Ardi bagi tahu tadi itu, bahawa kalau kita bilang orang bersedia atau willing untuk design kita punya ataupun mapping kita punya career itu di masa hadapan, so kita boleh fokus melalui perancangan-perancangan yang teliti, penglibatan, dan akhirnya kita meraih kejayaan. Okay. So ini yang seperti saya maklumkan tadi, saya tidak bercakap atau memfokus kepada pekerjaan. In terms of bekerja ini juga adalah bekerja itself lah, dan juga bekerja itu juga sebagai dia usahawan yang terlibat dalam keusahawanan dan juga sebagai freelancer. Saya akan memfokus kepada job hunting lah. Okay. So banyak istilah-istilah lah yang kita dengar tentang tentang bekerja, tentang mencari bekerja, macam-macam, misalnya job search lah, job seeker lah, job hunting lah, macam-macam. So pokok pangkalnya ialah berkaitan dengan macam mana kita, kalau kita tengok gambar ni, macam mana kita mau melihat kehadapan secara satellite, secara aerial view, secara keseluruhan. Bagaimana kita bermula, apa yang kita perlu ada,
apa strategi kita. Kalau kita gagal, bagaimana kita to rebuild balik dan sebagainya. So benda-benda inilah berada dalam satu atmosfera pemikiran kita bahwa mencari kerja itu kita kena tahu, kita kan bukanlah untuk maksud saya kita kena memahami prinsip dan dasarnya untuk kita mendapatkan pekerjaan itu melalui kerangka-kerangka yang yang ya macam kalau kita dah memahami tentang the mapping of your career design, tentang kita punya way forward kita, tentang apa sebenarnya yang ingin kita apa choice kita untuk kita achieve kita punya career di masa hadapan. Okay, so memfokus kepada job hunting lah. So pelbagai istilah, pelbagai konotasi, pelbagai perkara-perkara yang dasar yang perlu kita ketahui lah supaya kita boleh bilang orang inline dengan job hunting itu sendiri. Antaranya kita bilang orang mengetahui tentang bilang orang pengangguran, pencarian kerja, peluang pekerjaan, macam-macam lah seperti yang ada di dalam inilah career, resume dan sebagainya lah, interview. Benda-benda begini adalah satu rempah renca yang berada dalam job hunting itu sendiri yang perlu kita ketahui. So kadang-kadang mungkin kita tidak dihajar, mungkin certain program tu atau certain fakulti mungkin dia ada memfokus mungkin tentang mencari pekerjaan dan sebagainya. Mungkin program-program lain secara tidak langsung maupun secara langsung. So benda-benda ni mungkin ada yang tahu sedia maklum, mungkin ada yang tidak. So saya mau refresh, macam saya beritahu, objektif kita ni supaya kita refresh balik. When we talk about job hunting is refer for apa? Contoh, okay, so mungkin macam yang berada di ini, kita akan bercakap mengenai temu duga, strategi, direction design dan sebagainya lah. So benda-benda ni kita kena, at least kita kena faham lah. Okay. So berbalik kepada job hunting tadi tu. So sebenarnya job hunting ini adalah satu proses di mana kita perlu bilang orang mengetahui apa yang berada di dalam job hunting itu sendiri. Bila kita memahami dia punya kerangka prosesnya itu, at least kita sudah bersedia untuk mencari ataupun untuk memburu pekerjaan. Wahima untuk bersaing pun kita tidak ada masalah sebab kita sudah ada satu direction. Kita sudah bilang orang satu, apa orang cakap sebagai kalau saya cakap sebagai career handbook lah, maksudnya kita pegang satu pemahaman, inilah proses dalam kita mencari memburu pekerjaan atau mencari pekerjaan ini. Okay. Yang pertama sekali, understand the job hunting process. Maksudnya for sure lah, yang macam saya bagi tadi, kita perlu mengetahui lah asas-asas pencarian pekerjaan ini melalui apa-apa program yang telah diberikan oleh pihak universiti. Ambil peluang, hadir dalam program macam kita hari ini. Well, kita datang, kita mengetahui oh job hunting ini pula maksudnya, ini pula strategi dan sebagainya. So kita melibatkan diri untuk memahami what is job hunting refer to dan apa sebenarnya yang berada di dalam circle ataupun atmosfera job hunting itu itself. So kalau kita libatkan diri dan bilang orang secara positifly hadir, kan kita akan faham dan tidak ada masalah di hujung. Bukan saja kita menunggu di fasa finishing school ni, tapi di peringkat awal bila kita libatkan diri dengan hal-hal begini, kita sudah mulai memahami. Kita sudah boleh sudah perkara yang menjadi trigger kita untuk bila saya grade, saya sudah ada plan begini, plan A, plan B, plan C dan so on. Saya mau masuk bidang apa, saya mau masuk industri apa dan sebagainya. So kalau kita ambil peluang itu dan belajar daripada mereka-mereka yang ataupun pihak-pihak yang berkongsi ilmu dan kepakaran itu, dan anda terlibat sama, saya rasa tidak ada masalah untuk anda bilang orang bila masuki fasa mencari pekerjaan itu agak mudah dan sebagainya. Kemudian find on appealing points. Maksudnya di sini kita buat sales assessment lah. Maksudnya bersediakah kita ini dari segi quality, dari segi strong point kita ini.
adakah kita sudah mempunyai kepakaran, bukan kepakaran, kemahiran, kita punya kemahiran ataupun kita punya pengetahuan tentang kita punya hard skill, soft skill kita tu. Kita boleh buat kerja rumah tu. Maknanya bila kita sudah, sebelum kita keluar tu, kita sudah tengok kekuatan saya ini kualiti yang ada pada kemahiran, kepandaian saya dalam bidang IT ke ni. Saya punya and so on lah bla bla. Kan, so mana kita sudah melihat bahawa kita sudah buat penilaian, saya sudah ready. I'm ready to bilang orang facing the industry bilang orang circumstance, bilang inilah masuk ke pasaran pekerjaan sebagainya. Dengan adanya poin-poin ini, ya mungkin kita kurang pengalaman. Saya kadang-kadang orang cakap itulah, saya graduan baru baru fresh graduate, tidak ada pengalaman begini dan bla bla. Pada saya sebenarnya pengalaman itu kita convert saja. Maksudnya dari segi penglibatan kita dalam program-program di universiti. For sure, macam saya ambil simple perkara saja. Bila kita menganjurkan program, for sure, kita dalam kelab dan sebagainya, kita buat workshop ataupun kita mungkin deal dengan ada parties macam kita PBT, kementerian dan sebagainya, kita berhubung dan kita belajar daripada sana. Mungkin program itu makan masa dalam sebulan. So kita belajar. So kita convert itu sebagai satu part of your quality, bilang orang dalam managing apa-apa program dan sebagainya. So itu antara lah sebagai contoh. So bukanlah bilang tidak ada istilah kita tidak pengalaman, pengalaman lah, tapi kita boleh convert perkara-perkara yang pernah kita buat di universiti itu untuk sebagai satu pinpoint lah, strong point kita untuk meyakinkan kita punya bakal kita punya majikan lah yang kita impikan. So dan seterusnya, find on position in the society, seperti industry research, internship, career discussion. So ini jangan avoid ni barang. Ini sepanjang kamu berada dalam kampus, walaupun bilang orang daripada tahun 1 ke patah lagi kalau menjangkau tahun ketiga dan bakal graduan ini, jangan lupa untuk terlibat dengan atau melibatkan diri dengan hal-hal industry research ini, ataupun kita mengetahui tentang apa yang berlaku dalam dalam kalangan pemain-pemain industri ini, supaya kita boleh tackle, supaya kita tahu ini do dan sebagainya lah. So kemudian internship, ambil peluang untuk belajar lah. Macam saya cakap, selain daripada when we talk about bilang orang penglibatan dalam program-program sahsia soft skill dan sebagainya ni, program internship ni satu peluang yang baik sebenarnya untuk kita belajar. So bukan jadikan internship ni sebagai satu peluang untuk kita sambil lewat. Kita bilang okay lah, you macam tadi saya nampak ada yang cakap saya praktikal sana, praktikal intern sana, intern sini, karena di company besar, ada company kecil saya. Tapi kalau kita jadikan dia sebagai lab, makmal kita untuk menimba pengalaman itu, internship tu, for sure lah itu benda tu akan jadi bilang orang satu trigger yang bagus untuk kita meyakinkan kita punya bakal majikan semasa kita memburu pekerjaan. Dan seterusnya career discussion. Okay, ini sama ada external kah, internal kah punya event, career discussion sama ada dianjurkan by faculty atau by as a generic intervention daripada pusat kerjaya dan sebagainya, so on. So ambil peluang, jangan kita tengok tajuk saja, alamak macam tak best lah tajuk ni, macam bukan saya punya passion lah, bukan saya punya beginilah dan sebagainya macam. So kita tak mau, kita berhak untuk memilih tajuk yang kita pilih kan dan sebagainya, untuk kita hadir dan sebagainya. Tapi when we talk about the career discussion ini, apa yang berkenaan dengan career, datanglah, libatkan dirilah. For sure, sebab itu adalah satu bilang orang senjata kecil kita lah untuk bila kita memahami nature industri. Kita bercakap career discussion lah, industri pada tahun-tahun sebelum ini, inilah kemahuan, inilah demand daripada industri. Bila next dalam fasa 4.0 dan sebagainya, ini pula demand daripada industri. Banyak pula pekerjaan yang sudah jumut dan sebagainya. So
perbincangan ilmiah ataupun secara practically berkenaan dengan career discussion ini, jadikan sebagai satu budaya untuk kita mendapat again the information lah, the current information, terutama berkaitan dengan senario pekerjaan di semasa lah. Okay. So bila kita seterusnya saya lanjutkan berkenaan dengan bilang orang, bila kita looking for a job ni, sudah pasti 3 benda ini kamu kena semat di dalam kamu punya hati lah. Maknanya bila kita bercakap tentang mencari ataupun memburu pekerjaan ini, mencari pekerjaan lah kan. So the first bilang orang yang perlu kita tanam ialah, adakah kita ini sudah bersedia? So bila kita timbulkan persoalan itu dalam diri kita, okay, saya mau mencari kerja bla bla bla, tapi adakah anda sudah mula menilai self assessment anda tu? Maksudnya adakah anda sudah mendapat info yang betul, adakah so dan sebagainya lah, kamu nilai adakah kamu sudah ada resume, LinkedIn dan sebagainya tu. So kamu nilai balik, adakah kamu bersedia untuk menghadapi situasi yang akan berlaku dalam konteks pekerjaan ini. Dan kalau kamu sudah buat self assessment, dan kamu buat research and presentation skill lah. Maksudnya skill apa yang kamu ada sebenarnya, apa yang kamu kumpul semua tu, kamu buat kajian tentang diri kamu dan apa sebagainya tu, simpan dan pack dia sebagai satu kamu punya kemahiran yang boleh kamu berikan kepada, atau kamu tawarkanlah kepada industri yang ataupun majikan yang ingin kamu mencari pekerjaan itu dan sebagainya. Tapi dalam konteks ini saya bukan bercerita tentang self assessment, saya bukan bercerita tentang research and presentation skill. Saya bercerita tentang, ataupun saya ingin berkongsi dengan anda semua berkenaan dengan organizing the job hunt. Inilah dia punya pinpoint, saya punya sharing pada pagi ini, supaya kamu tahu macam mana apa sebenarnya senario, dan akhirnya ini fokus kita. Okay. So job hunting. So kalau kita tengok dari segi kita bilang kaedah pelbagai conventional method. Kalau dulu lah zaman saya tengok surat khabar lah, itulah kadang-kadang jumpa kawan, dengar daripada kawan, ada kerja di sana lah, jadi gaji dah apa semua. Tapi itu kita anggap sebagai conventional method lah, dan sebagainya. Main telefon, main hantar surat dan sebagainya kan dulu kan sebelum. Tapi dalam era ataupun milenial punya ni, yang orang sentiasa fleksibel, sentiasa berubah dan sebagainya ni, dan kaedah-kaedah semakin canggih dan platform pun semakin bilang orang pelbagai pilihan yang kita boleh carilah, kita boleh dapatkan. Bukan kadang-kadang surat kabar pun macam hampir pupus sudah kan. So bila kita lihat dari segi zaman IT ni, so pergunakanlah bilang orang segala platform atau method yang terkini lah. Okay. So kemudian career design. So bila kita bercakap tentang job hunting ni, for sure kita akan bercakap tentang macam mana mereka bentuk kita punya career tu sebenarnya. Di situlah akan berlakunya bilang orang perancangan, tindakan dan sebagainya. Kalau kita tidak bersedia dari segi career design ni, kita macam segregate. Itu sebab kadang-kadang macam saya cakap tadi, typical malas lah, mau cari kerja lah, beginilah, tunggulah, apalah, dan ataupun kena lagi dimotivate dengan stigma yang negatif kan. Susahlah dapat kerja ni, ini belajar tinggi-tinggi coba begini, belum dapat kerja apa semua. So avoid yang itu, buat career design kita. Macam tadi kita ada mapping apa semua tu, ini adalah di dalam dia lagi lah. Maksudnya kalau saya, ini based on saya punya pengalaman jugalah. Saya pun alumni MS juga, Sekolah Sains Sosial 1998-2001, program Sosiologi dan Antropologi Sosial. So saya sudah career, saya sudah design saya punya career. Saya mau jadi apa nih sebenarnya? Saya mau cari apa? Tapi untuk saya mencapai saya punya career ini, saya perlu pick up lah pengalaman. Bukanlah maknanya pick up tu kita tidak bersungguh-sungguh untuk buat
untuk bekerja di certain area atau certain company itu kita lari-lari dan sebagainya, dapat peluang ini terbang sana terbang sini. So itu boleh mendatangkan marah dengan pihak pihak majikan lah kalau kita ini macam tidak konsisten. Tapi kalau kita bekerja, performance kita bagus dan kita willing untuk dapat pekerjaan yang macam kita rancang, kita design bagus-bagus career kita, insyaAllah saya rasa tidak ada masalah untuk kita dilepaskan oleh company-company lah. Okay, so for sure bila bercakap dengan job hunting ni, apa yang kita mau ialah kita dipanggil temu duga dan akan dilantik. Sama ada kita temu duga itu secara online kah, offline kah dan sebagainya, face to face kah, itu bilang tidak jadi masalah. Yang penting bila kita memburu pekerjaan, kita dapat temu duga, dan finally and akhirnya kita akan dapat pekerjaan. Okay, so saya mau berkongsikan tentang job hunting strategi ni. Kita deep lagi sedikit. Ini based on saya punya pengalaman dan juga based on bagi saya, macam saya cakap tadi dalam slide saya tadi yang sebelum ni, organizing job hunt. So inilah kita boleh gunakan circle PDCA itu. Saya mintalah kalau boleh, kalau anda memahami tentang, mudah-mudahan anda memahami dan pernah dengar, saya rasa ini biasa bilang orang, banyak kita boleh cari tentang PDCA ini, tapi macam mana kita mau kasih bilang orang kasih terjemahkan dia sebagai satu tindakan strategi yang betul, ialah yang kita mau, yang kita bilang career design kita ini. Inilah yang kita dalam circle kita ini yang kita mau buat supaya kita mau capai itu tercapai. Okay, so saya menggunakan konsep dan instrumen PDCA lah. Kita plan, do, check and act. Okay, saya rasa semua tahu ni. Alright, kemudian untuk dalam plan tu, ini sangat penting. Bila kita dalam strategi kita mencari pekerjaan itu, kalau kita tiada perancangan, main hantam kromo saja, main masuk saja dalam industri pok silap, pok nasib, pok viral, macam-macam pok lah kan. So pada saya rezeki is rezeki lah, itu rezeki. Tapi kalau kita tidak ada satu planning yang kita punya job hunting yang tidak organized, kita akan lepas ni kita buat apa, kalau gagal ni kita buat apa. So dia akan jadi macam, atau bilang orang kejap pergi sana, kejap pergi sini. At last nanti bila kita temu juga di tempat yang lain, kita tidak dapat fokus, kita tidak dapat bagi gambaran apa-apa. Last kita bilang, oh susahlah mencari pekerjaan sebagainya. So itu yang kita mau tolak tepi, kita back to track, kita tengok balik PDCA punya instrumen tu. So kita untuk first step tu kita kena plan. Get noticed by your dream company antaranya. Bila kita planning tu, kita tengok company mana kita menjadi sasaran kita ni. Apa dream company kita ni. Kalau kita mau bekerja di, contoh kita mau bekerja di Maxis lah. So kita mesti sentiasa peka dan sentiasa mengetahui selok belok mengenai dengan misal katalah kalau kita minum Maxis dan sebagainya kan. Kita kena tahulah, kita kena sentiasa alert. Kemudian dalam pada strategi untuk dalam perancangan itu, kita mesti search for the right jobs. Okay, memang kadang-kadang kita kalut kalau ditanya, kau ni graduan begini tapi kau bekerja begini. Kadang-kadang kalau jadi sensitif dengan kita, kadang-kadang kita rasa macam mana saya mau explain dengan dia, saya punya pendirian begini. So bolehlah kita boleh terangkan, tapi kadang-kadang kita pun macam benda ni sangat complicated untuk kita bilang orang cakap, oh saya tak kisah apa semua. Jadi paling-paling kita jawab gitulah. Tapi yang menjadi teraju lead by bilang orang job ini adalah diri kita sendiri. So kita carilah job, kita punya pekerjaan yang kita rasa bagus, yang kita mau. Search for the right job. Kalau kita fokus, kita cari kerja yang kita mau walaupun tidak inline atau tidak synchronize dengan kita punya kelulusan, mungkin masa itu, mungkin gaji dan itu bukan persoalan, bukan kita dimotivate oleh pandangan-pandangan yang begitu, tapi kita mau design kita punya career design, kita mau mapping kita punya career tu biar akhirnya nanti proses-proses stage beginilah akan menjurus kita akan mencapai kita punya dream job dan sebagainya. So customize your application.
Ini pun sangat penting. Kita bilang orang kita perbanyakkanlah kita bilang orang bila kita buat permohonan kerja itu, kita mesti tunjukkanlah kita macam saya cakap tadi, kualiti kita tu. Kalau kita betul ada benda ni, masukkan. Jangan kita tepi kita nak bagi tahu kita ini rupanya pandai bahasa Mandarin dan sebagainya lah. Contohlah begitu. So kita kena customize application lah. So be selective with your search. Ini sangat penting. Bila kita mencari bekerja ini, kita mesti fokus. Kalau kita tidak fokus, kalau kita sekejap lompat sana, sekejap lompat sini, saya mau inilah, nak cancel lah, saya mau pergi sana lah. So macam mana kita mau strategi kerja mencari pekerjaan kita itu relevan, ataupun kita rasa macam buat sehabis baik tiba-tiba pindah sini pula. So macam mana kita mau dapat kita dapat result yang bagus untuk kita, at least maksudnya macam mana kita macam mana dalam tempoh masa begini kita boleh dapat pekerjaan, ataupun dalam tempoh masa, ataupun bilang orang kita dapat pekerjaan yang kita impikan, sedangkan kita ini tidak fokus. Dengan kawan cakap sana adalah sini tu rupanya kena game dan sebagainya, contoh lah kan. Itu bilang orang Sabah kena game lah kan. So, yang penting dia punya point ialah kena fokus lah. Okay, kena pilih betul-betul kerja yang kita mau berdasarkan perancangan awalan kita tu. Kalau kita mau 10 pekerjaan plan daripada niche mana industri, fokus lah. Kalau kita dia fokus memang tak boleh. So maintain a strong digital presence. Ini for sure lah dalam era sekarang ini. Kalau boleh sentiasa kita punya kemahiran tentang kita punya digitalize semua tu, terutama dalam era-era begini, kita improve, kita tambahkan lagi. Kita plan mungkin lepas ini saya plan untuk begini-begini, saya plan untuk belajar tentang digitalize dalam monetize dan sebagainya lah. So benda-benda begini akan membantu anda untuk bilang orang confident untuk diambil bekerja oleh majikan. Dah kita fokus dan kita tahu apa kemahuan company itu, so kita tahu apa skill yang perlu kita sediakan untuk diorang kan. So say knowledge and skill set personal, ini pun sangat penting lah. Kita plan, mesti kita dalam perancangan kita untuk memburu pekerjaan itu, kita mesti bilang rajin untuk share pengetahuan apa yang kita ada secara personal ni. Kita sudah saya ada pandai ini, saya begini, saya begitu. Dalam kamu punya platform resume, saya bukan mau on detail lah tentang resume ke apa, tapi secara basically lah, benda-benda begini, keluarkanlah kamu punya skill set tu. Jangan tapuk-tapuk bilang orang Sabah. Okay. Then second ialah do. Okay, dalam strategi mencari pekerjaan ini juga sudah pastilah bila kita plan, so means the second stage is do. So customize your resume and cover letter. Seperti biasalah, kita mesti bilang orang kita mesti bilang orang mantulkanlah, mantulkan kan. Mantapkanlah kita punya resume dan cover letter tu, biarlah dia tu bilang orang secara strategiknya, bila sejak bakal majikan kita nampak, boleh tahan ini kau ni tahu, boleh tahan macam mana kawan macam mana gini mungkin akan menjadi bilang orang lebih-lebih lagi kalau bilang orang up to date lah. Maksudnya kita sentiasa bila kita fokus kita mencari yang terkini lah kita punya tentang resume dan cover letter punya format dan sebagainya. So apa do and does yang diperlukan, yang dilihat oleh majikan kita ini sebagainya. Kalau kita avoid benda-benda kecil begitu tu, lain kita masih lagi ditakuk lama resume ataupun CV kita yang klasik ini, yang tidak ada info yang boleh menarik minat tu majikan. Macam mana dia mau tengok, kau ni gini. Ataupun kalau ini positif lah, kalau negatif jangan juga lah, lebih-lebih nanti Kang ditanya anda boleh jawab pula kan. Tapi be rational dan relevant. Okay, so use job search platform. Ini pun sangat penting dalam fasa kamu do ni, mencari pekerjaan ni. Rajin-rajinlah kamu untuk menggunakan platform pencarian pekerjaan, engine pencarian pekerjaan macam Jobstreet, macam kalau macam tadi dicakap My Future Job, dan banyak lagi sebenarnya. Semuanya di hujung jari kita saja. Kalau kita tidak bersungguh-sungguh fokus untuk
macam saya cakap tidak plan dan tidak tahu pula tidak tahu pula yang platform-platform yang ada. Dah kita kantoi di bagian tu. Tetapi kalau kita sudah ada plan, tahu platform mana yang kita mau pergi dan kita buat dan kita submit platform tu dan sebagainya, saya rasa tidak ada masalah. Tinggal lagi sekarang rezeki lah. Yang penting kamu sudah berusaha dan sebagainya. So then use your network. Gunakanlah network anda tu, sama ada semasa anda belajar dulu, mungkin ada berhubung dengan mana-mana dan sebagainya. Berkomunikasilah. Bukanlah kita bilang mau potong queue ke apa anda, tapi as long as bilang orang this is about how we manage our future career bah. So macam mana kita mau manage tu, organize tu, kita kena bilang orang kasih panjang besarkan rangkaian kita yang ada dan yang mungkin kita akan build up lah. Berkomunikasi dengan ni. Cari the right person, contact the company yang the right person dan sebagainya. Kalau si kawan ini gini-gini, so ada peluang-peluang pekerjaan ke tidak dan sebagainya. Okay. So next ialah use social network, media dan sebagainya. For sure lah, yang paling top sekarang LinkedIn lah kan. Itu pun dah diterangkan tadi. Itu saya tidak akan masuk secara on detail lah. Tapi gunakanlah social network ni, social media ni, medsos ni, bilang orang gunakanlah. Gunakan, jangan avoid benda-benda begini untuk kebaikan. Tapi kalau in term of tapi pada masa yang sama juga jangan gunakan network ini pula untuk anda bilang orang ialah it's your personal punya attire kan, kamu punya personal punya ni kan. Tapi kalau kita gunakan sebaik mungkin media sosial ni untuk mencari pekerjaan, saya rasa memang sangat membantu. Tapi kalau kamu jadikan dia untuk bilang kamu meluap perasaan, begini bla bla yang kamu tidak tahu, kamu menyampuk, kamu marah, nanti kalau kita punya majikan ni, bakal majikan dia kan mungkin saudara Heidi, we back to you nanti apa selepas mesyuarat ini kita ni tunggu jawapan, dan dia pergi semak kita punya medsos, ataupun time temu duga itulah dia cek, lain pula dia punya ni, walaupun lah apa yang kita cakap, tapi normally apa yang kita tulis di dalam Facebook itu adalah berdasarkan hati ataupun perasaan kita masa minda kita masa itu. So elakkanlah, bukan kita mau hipokrit apa semua, tapi kita mau tunjukkan bahwa kita willing untuk bekerja dengan dorang dengan keadaan yang positif. Okay, so rank well on Google. Okay, gunakanlah apa-apa yang bilang orang yang bermanfaat di Google tu untuk dapatkan information dan sebagainya. Kemudian ini pun jangan terlepas untuk terlibat participate in job fair lah. Ini memanglah tradisi lah ini, ataupun kita jangan pandang lah sekarang ini COVID ke apa semua. Kita tengok secara tradisi ni, face to face apa dah syok lah, beginilah, susah lah mau percaya apa. Jangan. Kamu pergi, apapun yang berlaku dalam job fair itu, sanalah adalah peluang pekerjaan. Sanalah kamu ambil peluang walau apapun dia punya stage pekerjaan lah. Okay? Kemudian kalau dalam keadaan sekarang ni pun, kalau tengok virtual job fair pun ada, so ambil peluang, hadirlah. Sana memang ini, kalau pengalaman saya pun di bahagian ini kan kita berdeal dengan industri khususnya dengan career fair, sektor fokus career fair apa semua. Kadang-kadang bila industri minta ataupun event organizer minta nama ataupun minta ni sebar, bila kita tengok feedback, kita tengok berapa ramai pelajar UMS yang attend kita dorang punya program career fair tu, kadang-kadang kita macam sedih lah juga tengok kan, kadang lah kan kita tengok. Tapi yalah, kadang kita bukan juga invalidity of data itu pun kita tidak, sebab data itu kita bukan kontrol, cuma kadang-kadang kita boleh tengok ada pelajar respon ke tidak ni dan sebagainya. So mulai hari ini libatkan diri dalam job fair itu siap, cuma cerita. Okay. Kemudian visit ke company website. Ini sudah pastilah, tak kenal maka tak cinta. Jadi kalau kita mau temu duga saja, kita tidak tahu ujung pangkal company ni apa semua, nanti ditanya siapakah bosnya, siapakah ni dulu ni sebagai apa, bla bla bla, tak boleh jawab. So gagallah kita punya strategi. Kita tidak pun inline, kita tidak pun memasukkan diri kita as a part of the company punya direction. Kita tak tahu, kita nak baca pun, kita tak selidik pun. Begitu, okay. Then pergi kepada cek strategi kita seterusnya. Selepas saja temu duga, janganlah kita main tunggu, okay. Janganlah tunggu.
Follow up tu tidak jadi masalah. Tidak jadi masalah kalau dia bilang, dan dia ada beberapa kaedah. Misalnya kata kalau dia bilang ada apa-apa yang kamu mau tanya selepas the last session of your interview session tu, kalau apa-apa yang kamu mau tanya, so masa itu tanyalah. Tapi jangan sampai melibatkan negatif lah. Kalau dia bilang, okay, saya open kepada anda sipulan-sipulan, ada apa-apa yang anda mau ni tahu, okay, bolehkah saya follow up tentang bila keputusan temu duga begitu dan sebagainya, ataupun bila dijangkakan. Tidak salah pun, sebab kita willing untuk mau bekerja dengan orang. Okay, so walaupun tidak dibagi peluang untuk bercakap, tapi mungkin bukan mungkin lah, saya pernah buat. Maksudnya kita boleh follow up. Ada sudahkah keputusan temu duga yang bla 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 bla, jawatan bla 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 begitu. Kadang orang sengaja, orang tricky, orang mau tengok kita ni betul kah mau tidak, atau just habis lepas temu duga diam-diam. So kalau saya mungkin sebagai managing director Kapang, saya mesti cari orang yang betul-betul bilang orang dia hard feeling, dia memang berniat untuk bekerja di tempat saya. Okay, so make sure company can find you. Itu yang penting. Jadi kita kena semak kita punya info semasa dan sebagainya tu. Nanti bila kita dapat, mulalah tidak dapat dihubungi, nombor girlfriend lah dibagi, nombor ni macam-macam lah nombor dibagi, last tidak dapat. Padahal peluang sudah depan mata kerja, oleh kerana salah bagi informasi, company yang mau hire tu dah dapat cari kamu. So satu kerugian yang besar. So strategi gagal kan. Jadi paksa juga mencari lagi kerjaan kan, berusaha lagi untuk memburu kerja-kerja yang lain. Okay, so use headhunter placement agency. Maksudnya kita juga at the same time kita boleh juga lah cari, bukan boleh lah, maksudnya kita kena, bila kita masuk dunia pencarian bekerja ni, for sure kita mesti carilah agensi-agensi pekerjaan yang menjadi mediator, platform antara industri yang menawarkan pekerjaan dengan dengan pencari pekerjaan. So kena rajin-rajin semak, tapi yang betul-betul lah, janganlah pergi yang agensi pekerjaan yang kamu faham lah kan, nanti takut pula ada benda-benda yang lain jadinya kan. So kamu kena betul-betul teliti lah. Okay, so bila seterusnya untuk strategi seterusnya, act lah, bilang orang, tindakan. Maksudnya selepas kita temu duga, sudah kita buat check and balance dia, dan sekarang kita kita mau tengok kalau kita gagal untuk mendapatkan pekerjaan, apa yang kurang sebenarnya. Mungkin dari segi upskilling kita, mungkin dari segi communication skill kita, set skill kita masih lagi kurang dan sebagainya. So buatlah tindakan perbaikan. So dia akan bilang orang mengurangkan kita punya risiko kemurungan lah, risiko kekecewaan dan sebagainya. So kemudian learn a new skill. Walaupun kita banyak sudah skill, tapi belajarlah, tambah lagi di samping menunggu pekerjaan tu, keputusan, tambah lagi kita punya skill yang ada. Belajar bahasa macam-macam, kita boleh belajar kamera dan sebagainya. Dan boleh juga join professional organization, sudah pasti kita boleh join program-program persatuan-persatuan organisasi ataupun entiti yang profesional yang menjurus, mungkin yang kamu willing to bilang orang, saya mau bekerja dalam bidang ini, pergilah persatuan itu. Kalau saya mau pergi dalam bidang seni, pergilah persatuan seni dan sebagainya lah, contoh. Okay, alright. So secara kesimpulannya, saya slide 2 terakhir saja. Okay, so kalau kita rangkumkan melalui strategi yang saya blend melalui PDCA sebagai instrumen, dan nampak dia tersusun, maknanya dari peringkat perancangan, pelaksanaan, check and balance dan penambahbaikan tu, akhirnya sebenarnya dia pokok pangkal ceritanya adalah berkaitan dengan job searching tip. Ini saya ambil daripada ada sumber-sumber daripada internet juga lah. So dia punya cerita simple, iaitu imagine that your job search in your work. Okay, bila kita cari kerja, memburu kerja, letaklah diri kita bahwa memang itu kerja yang kita mau, memang saya berada dalam bidang itu sudah, contohlah kan. Kemudian never stop learning. Bila kita memburu pekerjaan, macam saya kata tadi, belajarlah pelbagai skill apa semua, soft skill, hard skill kah, untuk kita add on ataupun menambah kita punya kekuatan
ataupun supaya level of confidence kita dengan mencari pekerjaan tu akan menambah lagi. Kita punya value, kita punya ni kan akan bertambah lagi kita punya kemahiran dan sebagainya untuk meyakinkan bakal majikan ini. So kemudian analyze your limit. Okay, tengok pada masa yang sama, tengok pula kita punya kekurangan, kita punya limit lah maksudnya. Kita kena tengok ini kalau memang saya tidak boleh, memang tak boleh. Kalau limit kita begini, kita boleh tambah baik, tidak. So kita kena bilang orang realistik lah dengan apa yang keupayaan kita. Tapi pada masa yang sama kita punya niche, kita ada kekuatan kita untuk kita present dengan bakal majikan dan sebagainya. Kemudian make a proper CV, for sure lah, mesti up to date kan. Kemudian be ready to work on your CV, for sure lah kan. Okay, use all your contact, gunakanlah kontak-kontak anda semua tu untuk bilang orang mendapatkan pekerjaan. Kira bilang orang bukan jugalah orang dalam ke apa itu cerita lain, tapi kontak-kontak kita ni sebenarnya memberi info-info yang sangat berguna, sama ada info untuk anda mendapatkan pengetahuan ataupun info untuk anda mendapat tahu tentang peluang-peluang pekerjaan. Kemudian make a good first impression, sudah pasti. Okay, sell yourself at the interview lah, sangat pasti. Bila kita ada bersedia, macam saya cakap, sudah kita buat self assessment, bila kita sudah tahu strategize kita dengan kemahiran, kita akan, bila orang tengok pun memang layak nih, bilang majikan tengok memang dia ni ada something yang kita boleh angkat untuk jadi kita punya staff, staffing dan sebagainya. Kemudian macam tadi CV, kemahiran kita present lah semasa temu juga. Itu bilang orang itu musim lah kita mau kasih tunjuk, this is my kekuatan, bilang orang yang saya boleh bagi untuk anda. Kalau saya dilantik, when I hire as a part of the family of your company, I will do this and this and this for you. Okay. Then do the research work, of course. Kalau tidak, plan is refer to the research. Bila kita buat plan, kita tengok market trending, market macam-macam lah, kita tengok pasaran kerjaan macam mana begini. So kalau kita alert dengan benda-benda ini, saya rasa strategi mencari kerja itu sangat mudah. Berbanding yang kita main terjun saja. Okay? Dan seterusnya, walaupun apa yang sekalipun kita buat, di hujung itu tetap ada keputusan temu juga, iaitu berjaya tidak berjaya. Dan if you berjaya, you can dapat pekerjaan. If you tidak berjaya, then you don't give up. Don't give up. So macam mana kita selesaikan bila kita don't give up ni? Sebenarnya kita balik kepada PDCA itu balik. Tengok balik dari segi planning kita, do action kita punya check, kita punya ni apa yang kurang sebenarnya. Kita boleh tengok. Kalau rezeki itu soal rezeki lah. Tapi kalau kita tengok, mungkin di kalangan yang lain kekurangan saya bla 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 bla. Bergerak. So kita boleh buat self assessment, balik kita tengok dan kita perbetulkan. So tidak akan, memanglah tipu lah, tidak kecewa kan, tapi jangan give up. Kecewa tu biar dah layanlah 1-2 hari, tapi give up terus tidak mau cari kerja tu jangan. Itu is not the habit of kita punya graduan lah. Kita mencari pekerjaan ni selepas bergraduan mesti kita mencari kerja dan sebagainya, sama ada ialah in term of kita cakap pasal mencari bekerja dengan majikan, soal jadi usahawan, freelance itu lain topik. Okay? So secara keseluruhannya inilah yang berlegar di fikiran kita, bahwa job hunting ini macam-macam benda yang kita kena tahu, kena faham supaya kita boleh deliver masa kita punya presentation dengan kita punya bakal majikan. So job hunting is about information, job, resume, macam-macam yang ada terdapat di sini. So kita kena tahu lah ni, nanti ada mungkin istilah-istilah yang kita ditanya masa temu juga, saudara sipulan, apa yang anda faham tentang resume, kenapa resume anda begini? Dia boleh jawab, sudah masak kan. So strategi itu gagal lah. Tapi kalau kita tengok balik, kita tengok pre-plan, kita buat career design, kita add on kita punya pengetahuan tentang resume, LinkedIn dan sebagainya. So kita boleh jawab dengan baik, insyaAllah. So inilah saya, Pusat Kerjaya dan Pembangunan Kesan Pelajar.
Saya bertugas sebagai Ketua Bagian Kepelitian Graduan dan Industri. Email saya ada sana, nombor telefon saya ada, LinkedIn saya ada sana. Kalau ada apa yang mau ditanya, kalau segan mau tanya saya sekarang, boleh PM, boleh email, boleh WhatsApp, boleh macam-macam boleh lah. Boleh datang ke pejabat kalau sudah habis KP lah. Boleh, tidak masalah. Saya akan layan dengan soalan-soalan anda. So itu saja pembentangan saya lah, sharing saya lah. So so itu saja yang dapat saya kongsikan untuk anda semua. Nampaknya macam lebih terlepas 1 jam. Saya harap dapat memberi manfaat lah dan anda faham circle dia, anda faham tentang macam mana untuk kita bilang orang di mana kita berada dalam konteks job hunting ni sekarang. Okay? Terima kasih. Alright, okay. Alhamdulillah, terima kasih Encik Haidi di atas perkongsian. Yang paling saya suka part ialah kita kena rangka kita punya job punya personality itulah. Sebab kita takut kita orang bilang kalau bahasa Jawanya sembrono bahkan cari kerja, menunggu bulan jatuh ke riba, tidak ada target, tidak ada perancangan. So baru hari ini saya tercetus untuk gunakan PDCA. PDCA itu rupanya sangat membantu dalam strategi job hunting. Yes. Selama ni kita tengok strategi yang begitu banyak, kita lupa ada PDCA rupanya boleh bantu untuk merancang job hunting ni lah. Okey, sebelum itu Encik Aidi, saya minta maaf saya kena tayangkan satu slide untuk para pelajar peserta kita. Boleh. Bagi feedback dan isi attendance ya. Boleh scan QR code untuk attendance dan juga feedback anda lah. Okay, untuk pengetahuan setiap slot saya akan paparkan QR code yang berbeza. Jadi macam Cik Aidi cakap tadi, tiada pokok silap lah. Sudah QR code yang first slot, second slot dia lain QR code lagi. So make sure you have 7 QR codes untuk melengkapkan penyertaan finishing school program sepanjang minggu ni. Okay, so kita buka sesi soal jawab. Siapa ada soalan boleh terus ajukan di ruangan komen. If you guys have question, you just drop in the comment section. Saya akan bantu untuk klik your question dan paparkan di screen supaya Encik Haidi boleh nampak dan respon lah. Okay, jangan malu, jangan segan, dipersilakan jika ada soalan atau komen. Thank you semua. Thank you. Kalau ada soalan, insyaAllah kalau saya boleh jawab, saya jawab. Tidak boleh jawab, saya tinggalkan di email, nanti kita boleh sharing, kita boleh direct pun boleh, ada masalah. Thank you semua, thank you. Okay Riksam, dia minta link, saya sudah drop dekat komen lah, nanti saya akan pinkan. So kalau tidak ada soalan, saya ada satu soalan lah, saya simpan sejak awal tadi. So saya duluan lah. Okay. Untuk Encik ramai, saya sendiri pun bila respon soalan ni cenderung untuk jawapan yang berunsur peribadi sedikit lah. Jadi mungkin di sudut Encik Haidi kan nampak benda tu berbeza ataupun boleh bagi sudut pandangan yang berlainan. Bila student tanya, apa maksud sebenarnya kontak, network, itulah istilah bina networking, bina konteks. Apa perbezaan dia dengan kita selalu gelar kabel, orang dalam? Apa beza dua term ni? Dan apa yang dikatakan sebenarnya membina network ataupun bina kontak ini untuk tujuan kita dapat kerja? Istilah yang sebetulnya lah. Takut ramai orang salah anggap network ni macam orang dalam, begitu. So Encik Aidi mungkin boleh respon. Terima kasih Puan Fatihah. Actually bila kita bercakap tentang kontak dengan network ni sebenarnya dia secara umum yang kita melihat bahawa kalau kita melihat kontak itu as a part of kontak telefon, kontak ataupun networking untuk dalam in term of ICT dia lain. Tapi in term of bilang orang kita convert dia dalam frasa-frasa sosial ini. Biasa kontak ini ialah kita punya, ini pada saya lah kan, kontak ini ialah kita punya perhubungan.
siapa ada kita punya kontak itu sebenarnya. Saya berkontak dengan Puan Fatihah. Okay. So macam mana kontak itu beroperasi as a part of komunikasi, itu networking. Kita ada networking, kita ada komunikasi 2 hala, 3 hala, 4 hala, bukan sahala. Contohlah, macam tu. So kalau pandangan saya, bila kita ada kontak, if I have a lot of contact, saya suka lah. Saya sekarang saya banyak kontak nih, saya ada kontak di kementerian company ni, bla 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 bla. So adakah saya akan simpan kontak itu, atau akan saya kasih freeze, atau saya tidurkan kontak itu? So dalam konteks job hunting, takkan kita mau takkan kita mau simpan, kita tidak mau gunakan. Okay, soal istilah orang dalam apa itu, dia itu adalah manifestasi. Kalau kita katakan sebagai orang dalam itu ada kepentingan pribadi ataupun ada kepentingan kekeluargaan dan sebagainya, mungkin itulah, mungkin dianggap stigma atau persepsi orang, mentang-mentang dia itu ada kaitan bla bla bla. Tapi kalau at the same time memang kita layak dan kita mungkin perform pada masa itu berbandingan calon-calon yang lain. Jadi pada saya itu bukan jadi isu lah, melainkan kita menyalahgunakan menggunakan kedapatan lah, menggunakan certain amount, certain macam-macam lah yang luar daripada integriti itu, itu for sure lah kan, menggunakan kabel lapas itu salah itu adalah kesilapan sendirilah kan. Tapi pada saya, apa yang kalau dia punya lebih mudah untuk kita memahami, kontak yang kita ada. Saya ada kontak, saya ada kontak dengan Fatihah. So adakah saya tidak akan membuat networking dengan dia? Adakah saya tidak berkomunikasi dengan dia? Dan bila saya berkomunikasi, Fatihah, di sini ada kamu punya peluang. Di situ kita akan ada satu proses networking lah, dan kita besarkan network kita. Itulah. Saya harap sampailah apa yang saya kongsikan. Seterusnya Encik Heidi, kita ada soalan dari Jiong Tan. Macam mana cari kerja yang kita tidak tahu job title? Okey, Jiong Tan adik Jiong Tan. Hujan. Okey, macam saya cakap tadi, bila kita mencari pekerjaan is about proses. Bila kita cakap proses dan kita masuk instrumen PDCA. PDCA itu plan, do, act and check and act. So bila kita plan, in term of stage plan tu, kita sudah buat research. Kita tengok. Di situlah akan menjawab macam mana kita cari, kita tidak tahu job title industri. So kita kena buat study. Kita kena tengok, buat research industri itu. Kita tengok ini bla bla bla. Pergi layan dia punya website, tengok website dia apa semua, adakah matching dengan saya punya kelulusan, ataupun adakah walaupun tidak matching dengan kelulusan, adakah saya willing untuk bekerja dengan dorang, adakah dorang mau kemahiran yang saya ada ni. Buat kajian, buat sebab semua di ujung jari kita. Jadi pada saya, minta maaf lah Jiong Tan, saya faham maksud tadi itu. Tapi bagi saya, di peringkat permulaan, di peringkat plan tu, kita sudah buat search, kita sudah job search tu, kita sudah tengok, kita sudah boleh telefon dorang, tuan, di company kamu ni adakah ni bla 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 bla, contoh. Dan kalau kita tidak tahu pun itu industri, kita boleh search, kita boleh Google, banyak platform. Kita boleh gunakan agensi pekerjaan, kita boleh gunakan platform enjin pencarian pekerjaan dan sebagainya. Harap dapat menjawab. Baik, harap membantu ya Jiong Tan. Kita tengok soalan dari Syahidin Idin. Dia mau tanya, contohlah, ni dilema ni. Contohlah kita dapat offer dari first company, kita datang interview. Tapi bila kita sudah terima offer, ngam-ngam ada lagi satu dari company yang kita betul-betul mau. Apa perlu kita buat? Silakan Syahidi. Okey, terima kasih. Ini pun soalan psychological lah. Maksudnya is about macam kita cakap tadi, kita back to track career design kita. Career design kita tu, kita sebenarnya mau pergi mana? Ini hala tuju kita. Okey. Kita well done. Kita dapat buat kita punya strategi apa semua, dan kita dapat pekerjaan pertama kita dapat, dan dapat offer lagi. Okey. So,
Di sinilah kita menggunakan dua prinsip. Prinsip pertama diplomasi, prinsip kedua kita punya, macam saya cakap, kita punya direction tu. So kalau let's say kalau kita bilang kita mau kerja ini, yang kita second offer is kita punya kita punya kemahuan, then kita gunakanlah diplomasi, soft skill kita untuk berhubung dengan pihak yang memberi kita jawatan. Sebab itu that's why bila saya bilang kalau dalam sesi temu duga tu, saya tidak memfokus pasal temu duga lah, sebab saya fokus pasal ini kan. Tapi dalam temu duga tu, kalau diberi peluang untuk bercakap, kalau misal kata bakal majikan tu cakap, okey, ada mau tanya saudara bla bla, okey, tuan, kalaulah saya dapat peluang pekerjaan atau begini dan sebagainya, begitu, tanya saja, sebab bagi saya dia akan menguji kejujuran kita, bah. Kalau saya sebagai penugas, saya tidak mau staff saya tidak jujur. Tapi janganlah ketidakjujuran itu sampai melibatkan kamu menjatuhkan kamu punya level of kamu punya niche tu. Tapi ada part dari segi psychological tu, sebab positive thinking itu benda tu akan berlaku. Sebab kita kan graduan dan sebagainya. So kalau kita terus terang begini-gini, ataupun kalau tidak menjadi masalah, memang kita akan buat secara berdiplomasi lah. Sebab kita tahu, untuk makluman kamu, bila kita di hire ni, sebenarnya hire jawatan ni, sebelum kita dapat, ini pengalaman saya lah kan, sebelum kita dapat jawatan tu, dorang ada shortlist. Dan kalau kita tolak, dan ada list-list yang akan menunggu di belakang. Walaupun dorang sudah, kalau saya pun sebagai company, saya akan make sure bahawa saya tidak akan rugi dari segi buat sesi temu duga tu, memang saya akan ada shortlist lah. Begitu. Tapi that's why saya cakap kita kena tengok nature. Sebelum kita mau berperang, kita kena, alamak hujan, kita kena ready plan tu, kita kena semak company tu. Kena tahu nature dia, siapa dia punya pegawai yang kita boleh hubungi, HR dia siapa dan sebagainya. So supaya kita boleh just in case kalau berlaku keadaan begitu, kita boleh lah. Tapi pada saya dua benda ni lah, diplomasi dan juga career design kamu mau pergi mana. Saya harap dapat membantu menjawab. Hujan di sini. Ya, semoga lain tidak terganggu dengan hujan tu. Nervous terus saya dengar bunyi hujan tu. Okey. Seterusnya dari banyak soalan ni, kita pergi mana tadi, terlimpas sudah. Ni Zahira. Soalan saya adalah bagaimana pula jika kita apply kerja certain position tapi ditawarkan position lain? Okey, ini pun soalan yang bagus juga. Kalau okeylah, for sure kalau kita tengok, dia ada dua point of view ni sebenarnya. Dia satu is about peluang. Kalau kita bercakap tentang peluang, for sure company tu sudah nampak, bakal majikan tu dorang sudah tengok, dorang sudah tengok, si Heidi ni dia ada ini, kelebihan dia ni, saya rasa dia mohon yang ini, saya rasa dia lebih sesuai untuk jawatan ini. Hopefully jawatan itu sama ada setara ataupun tinggi. Kalau level down ke bawah tu lain cerita lah. Okay. Yang kedua, macam saya cakap, about integrity dalam diri kita lah. Kalau kita rasa tidak boleh, dan peluang pekerjaan, macam saya cakap, peluang pekerjaan sangat banyak nih. Kita sejak yang sebenarnya kadang-kadang tipikal stigma kita tidak mau cari pekerjaan. Jadi tidak salah kita menolak. Itu dari segi psikologikal lah. Tapi kalau dari segi peluang, better ambil. Sebab dorang nampak, dorang sudah dorang sudah temu duga kita dan kita sudah present dengan dorang segala macam, dan dorang bilang, okey, si Fulan ini dia tidak sesuai jawatan ni, kita bagi jawatan yang ini, dia lebih, sebab dengan kemahiran, dengan niche yang ada, tidak apa, kita akan build up dia. Kita akan bagi dia kursus, latihan dan sebagainya untuk kasih enhance dia punya kecekapan dan sebagainya lah. Tetapi dari segi psikologikal, kalau bilang tak boleh, tidak ada masalah kan, bukan kita punya bukan kita punya itulah, begitu. Bukan kita punya keinginan kita lah. Okey. Minta maaf Cik Heidi, saya rasa kita kena pergi laju sikit sebab banyak pula soalan yang masuk. Okey.
Seterusnya dari Sonita Buyong, apa pendapat Sir, berapakah peratusan keboleh pasaran graduan tahun ini dalam alam pekerjaan ketika musim pandemik? Okey, jawapan sangat simpel, dua saja. Satu, kita belum buat lagi SKPG tahun ini. Kita dalam proses untuk buat intervensi dan salah satu macam program inilah. Then kalau kita cakap pasal keboleh pasaran ini, dia bukan, it's not refer about the employment. Dia keboleh pasaran ini terbagi kepada 4 item. Bekerja, melanjutkan pelajaran, meningkatkan kemahiran, menunggu penempatan. So kita dah buktikan tahun lepas kita dapat naik achieve 90, kita punya graph trending kita naik 3 tahun ke belakang naik. Last year 91 kah begitu. So tapi untuk tahun ini kita belum buat lagi SKPG. Kita dijangka pada bulan November akan start. Mungkin ataupun lebih kurang begitulah. Nanti kita akan maklumkan. Thank you. Baik, Tony. Thank you Sonita. Seterusnya dari Brenida, panjang nih. Banyak peluang pekerjaan saya temui bersesuaian dengan kelayakan saya, tetapi kebanyakan kerja tersebut memerlukan pengalaman 1 atau 2 tahun. Pada pendapat saya, untuk fresh graduate, sebab kami juga perlu mencari pengalaman dan kerja adalah cara untuk kami dapatkan pengalaman. Apa soalannya ni? Apa pendapat saya untuk fresh grade sebab kami juga perlu cari pengalaman bekerja? Okey, silakan Jaidi. Okey, macam saya cakap, sorry saya terganggu dengan bunyi hujan aula kan. Okey, napa. Saya harap clear lah suara saya. Okey, saya sudah share tadi bahawa perkataan convert tu satu. Yang kedua, okey, kita pergi convert dulu. Maksudnya dalam tempoh kita belajar dulu tu, ya memang kita fresh grade tidak ada belajar, tapi semasa tempoh kamu belajar tu ada kamu terlibat dengan aktiviti dalam kampus kah? Contoh begitu. So kamu ambil peluang tu sebenarnya. Okey, mungkin terlambat, mungkin ada yang tidak terikut dalam kelab dan tidak apalah, tapi kamu tengok balik apa yang kamu sudah buat di peringkat ni dan peluang tu ada dalam intern. Gunakan intern tu untuk grab semua pengalaman. Jangan ambil internship tu sebagai satu peluang sambil lewat. Kalau kamu sambil lewat, memang kamu tak akan dapat pengalaman daripada industri itu itself lah, walaupun hanya intern. Okey, yang seterusnya yang cakap tadi, posture lah. Kalau dia mau kemahiran kita tidak dapat, tapi kita bagi dorang, kita tawarkan dorang apa kemahiran kita ada, dan kalau memang tak boleh, kita memang akan cari pekerjaan yang lain lah. Bagi saya senang. So, jangan cakap kita hanya bergantung pada itu saja, sedangkan banyak industri lagi yang memerlukan kita di luar sana. So no need to give up. Harap clear. Okey, seterusnya dari Kristi Diana. Macam mana kalau kita dapat offer dari company yang luar bidang kita, perlu terima atau tidak? Sebagai contoh, saya ambil bidang pengeluaran tanaman tapi offer kerja dari bidang landscape. Okey, soalan ni lebih kurang macam yang tadi tu jugalah. Kan saya cakap tadi, satu, based on opportunity, peluang. Kalau kita kalau kita pegang perkataan peluang itu dan mereka sebenarnya company lebih nampak kita ini dari sudut company itu, saya rasa tidak ada masalah. Yang kedua, saya cakap tadi, kalau memang tak boleh, kita kena cari alternatif lain lagi lah. Sebab kalau kita bilang itu sejak semata-mata kita mau kejar, industri ini sempit, silap. Sebenarnya peluang pekerjaan itu sentiasa berada di mana-mana, tinggal lagi macam mana kita mix match saja. Nakkan kena satu company itu kita akan give up. Betul kan tidak? Tapi kalau saya peluang, kalau rasa boleh angkat, dan saya sure bila dong bagi peluang tu, pasti dong akan bagi latihan dan sebagainya. Sebab dong sudah nampak kekuatan anda di sana. Wah, itu saya sangat setuju tu. Jangan tolak tawaran. It's a big mistake. Okey, seterusnya dari Sebastian Laus. Mungkin ini soalan kedua terakhir ya. Apakah pendapat Tuan, adakah adil bagi pihak majikan untuk beri prioriti kepada orang yang ada hubungan dengan majikan? Kerana dalam pengetahuan yang saya dapat, norma job hunting di Malaysia selalu jatuh dalam situasi ini. Okey, sekejap saya hujan tadi. Berkaitan konteks atau orang dalam, apa pendapat Tuan, adakah adil bagi pihak majikan untuk memberi prioriti kepada orang yang mempunyai hubungan dengan majikan? Kerana dalam pengetahuan yang saya dapat, norma job hunting di Malaysia selalu jatuh. Okey, that's why saya cakap
Perkataan pertama itu ialah career design. Career design ini kita akan sentiasa berada pada skill positif. Okey. Kalau kita rasa memanglah maksudnya kita mau jawatan itu dan kita nampak ini, tapi adakah kita bergantung semata-mata kepada company itu atau company pelan-pelan, sedangkan banyak lagi company yang ada. Daripada 10 takkan 10 ni 10 main begitu kan, contohlah. Okey. Alright. Jadi pada saya ialah kita jangan give up. Tengok balik PDCA itu, buat lagi strategi. Kalau memang tak dapat, buat strategi ini, buat strategi dan sebagainya. Sorry, saya dah berapa fokus. Saya tak ni. Sorry ya. Saya harap dapat menjawab soalan. Baik, Syaidi. Saya dengar dekat sini jelas sekali. Tidak masalah. Daripada Okey. Soalan terakhir mungkin dari Muhammad Jaya. Network versus qualification. Apa pendapat Sir? Mungkin dia tanya mana lebih mempengaruhi lah. Okey. Silakan. Ini pun soalan sangat cantik. Okey. Kalau bercakap tentang network dan juga qualification, sebenarnya kalau pandangan saya is about how you blend. Macam mana kita blend kedua-duanya. Kalaupun kita ada network, okey, tapi kita tidak ada qualification, tidak layak. Kamu rasa orang tu akan mau ambil kita kah? Unless kalau kita cakap itu memang company yang memang ada, macam kawan cakap tadi lah, related lah, inilah dan sebagainya, itu lain cerita. Ataupun kita ada kelayakan, tapi tidak networking. So, tidak boleh jalan. Dua-dua kena jalan seiring. Barulah kita dapat fulfill kita punya career design. Barulah kita dapat mengisi konten kita punya roadmap of career yang Encik Ardi bagi tahu tadi. Dan in term of disatelitkan ke bawah lagi tentang mencari job hunting ni, barulah kita boleh appear lah. Baru kita boleh dapat menunjukkan kita punya kemampuan itu dari segi presentation kita dan majikan. Bila kita ada quality, ada qualification, ada kelayakan kita dan juga network kita yang bagus. Begitu. Pada pandangan saya lah. Benda terjadi dengan saya sendiri. Okey, saya harap dapat menjawab dalam keadaan hujan. InsyaAllah. Okay. Alright. Saya rasa itu sahaja soalan-soalan yang diajukan oleh para viewers kita. So sekali lagi saya paparkan feedback form dan juga attendance QR code untuk anda isikan. Reminder slot esok bersama saya, resume tips and quiz. Kita ada quiz dan akan ada pemenang. So jangan lupa untuk bersama saya esok pukul 2.30 petang. Okay, sebelum saya akhiri slot pada petang ini, saya ingin ucapkan sekali lagi terima kasih yang tidak terhingga kepada Encik Abdul Hamid di atas kesudian meluangkan masa pada petang ini bersama bakal graduan kita. Sebagai kesimpulan, remember to do your job design, career design tadi. Use PDCA untuk rancang hala tuju kerjaya anda, selain daripada kita sentiasa alert tentang peluang-peluang yang ada di sekeliling kita. Terima kasih Bibli Daini, Nur Fatih, Gestidiani, Muhammad Jaya, Wendy. Dia tanya kenapa takut sangat dengan hujan. Bising bah. Macam kenal nama Wendy ni, nakal betul. Okay, so terima kasih Jaidi. Semoga berjumpa di ruang dan ruang yang lain. Sesi yang sangat bermanfaat insyaAllah. Kita jumpa esok semula pukul 2.30 petang. Assalamualaikum. Have a nice day. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, terima kasih. Terima kasih.